Ia, viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, ia ua tatou taunuu mai foi i le faaiuga o lenei vaiaso. Talitonu foi o lo o soifua manuia si o tatou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo lava i tatou fanau iti. Ia o tatou talitonu i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu ai i lenei taeao fou i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia ae le i amataina galuega o lenei aso, ia se i tatou tapuai i le Atua. O le Tusi a Efeso lona mataupu e 5, fuaiupu e 25 e faagata mai le fuaiupu e 27 o le a maua ai se manatu mo lenei taeao. O outou tane, ia outou alolofa atu iā outou lava ava, faapei o Keriso foi ona alofa mai i le Ekalesia, ma foaina mai iā te ia ia fai mona sui, ina ia faapaiaina ia, ina ia faamamaina i le faataeleina i le vai atoa ma le upu, ina ia na tuuina atu iā te ia o le Ekalesia matagofie lava, e leai sona ila, po o se mānuminumi po o se tasi mea faapena, a ia paia ma ia lē ponā. Manuia le Atua e ala i le tatou faitau i ana Afioga i lenei taeao. A o se manatu i lenei taeao a o tatou alo atu ma tatou tapenapena foi mo le Aso Sa o Tama o lenei tausaga. O le Tama, o le alofa. O le Tama, o le alofa. O le tusi lenei a Efeso, ua tele lava ina faitauina i le tele o faaipoipoga, ia po o mafutaga foi a ulugalii. A ua aumaia lenei tusi i lenei taeao, ona o le tele lava o taimi pei ua ave le faamamafa i le tiute o le tinā. Faapea mai lea o le aposetolo, Tinā o lo outou tiute lava o le usitai. Ua faaaoga foi la e tele o tamā le tusi lea e pei e faamamafa ai la latou faatonu, faamamafa ai le latou galuega i le i le taumafai ia fai le tiute o le tinā, ae galo ai i le tamā lona tiute na aumai i le Atua. A o le tele la o taimi, a matou talatalanoa i le mea lea, ua tatou talatalanoa i le faataua mai e le Atua o lou tiute ma lau oe lava matafaioi. Lona uiga, e i ai le matafaioi a le tinā i totonu o le lua aiga, ae sili foi le matafaioi a le tamā. E le i aumaia foi e le Atua le tusi lea ina ia tatou tusitusilima ai, po o fai le galuega a le tinā, po o fai le galuega a le tamā. A o le auga atoa o lenei tusi, ia faamaoni lava le tamā ia i lona tiute fai, ona tatou vaai lea i le manuia o le Atua i le mafai e le tinā ona fai lona ia foi tiute fai. O le tiute la lea o le tamā na aumai i le Atua, o le tiute o le tamā, o le alofa. O le tiute lea o le tamā na aumai e fai i totonu o lona aiga, i le va o ia ma lona toalua, i le va o ia ma lana fanau, o le alofa. A o le faatusatusaga o le alofa lea aumai e le Tusi Paia ina ia mafai e le tamā ona alofa atu i lona toalua, o le alofa o Iesu i le Ekalesia. O le alofa na afio mai ai Iesu Keriso e tapena lana Ekalesia. O le alofa na afio mai ai Iesu Keriso e maliu mo lana Ekalesia. O le alofa na afio mai ai Iesu e fai mea uma lava ina ia mafai e le Ekalesia ona ulu atu i le mamalu e mafai ai ona mafuta ma Iesu. Lona uiga, e le laitiiti la le galuega a le tamā. E le gata e te alofa ai i lou toalua, a o le alofa ina ia mafai ona fausia ai le loto o lou toalua. E faigofie ai ona iloa le alofa o le Atua i lou toalua. E te iloa oe, a e alofa nei i lou toalua, e te iloa ai le aulelei o lou toalua. A e alofa foi i lou toalua, e te iloa ai le matagofie o uiga na tuu e le Atua i lou toalua. A o taimi uma lava tatou te faia ai le le alofa i o tatou taitoalua, tatou te iloa ai foi uiga faigata o tatou taitoalua. Ae le o le mea lena na manao ai le Atua. O le afio mai o Iesu e faaali le alofa lea e manao le Atua e alofa ai le tamā i lana, i lona toalua, na afio mai e maliu. A e le mea silisili lea aumai i le tusi na tatou faitauina, na afio mai e tapena le Ekalesia. Fai mai o le Ekalesia e leai se mānuminumi, o le Ekalesia e leai se pona, o le Ekalesia e leai se ila. Na afio mai ai Iesu e tapena. Lona uiga, o le alofa o le tane i lona toalua e tapena ai lona toalua. A alu la lona toalua i fafo atu o le aiga e fai lana galuega e fai, e lē tauleagaina ai lona aiga. Aisea? Ona o lea na fau atu i le alofa o le tamā, na fau atu i le galuega a le tamā, na fau atu i le faaalia lea o le matafaioi na aumai e le Atua e tatau ona ola ai le tamā o le a? O le alofa. Fai mai le upu a le Atua, A outou tane, ia outou alolofa atu i a outou ava, faapei o Keriso foi, ona alofa i Lana Ekalesia. Tama, a o tatou tapena atu mo lenei Aso Sa o Tama, o le a se luitau mo i tatou? Tatou alolofa. Alolofa i tatou taitoalua, alolofa i a tatou fanau, alolofa i o tatou aiga, alolofa i le Atua. Se o tatou tatalo. Faafetai tele le Atua, o oe lava o le alofa sili lea. Ma e te le i alofa foi ona ua matou muaʻi alofa atu ia te oe, ae peitai, o oe lava na e muaʻi alofa ia i matou lau fanau. A o le ata lea o la matou tiute fai, so o se tamā lava o matou o faalogologo mai ma maimoa mai lenei polokalame, matou faafetai ua toe faamanatu, toe luitauina lo matou ola. E ala la matou matafaioi ma la matou tiute faatamā, ia matou alolofa. Alolofa i o matou taitoalua, alolofa i a matou fanau, alolofa i aiga, toe sili ona alolofa atu i lau afio, e ala la matou auaunaga ia te oe. Faamanuia tamā uma lava o Samoa, fea lava o i ai, o i ai foi se tamā o mafatia, po o ui se faigata, tatalo tamā, pai ane, pai ifo lou agaga i lona loto le Atua, faamafanafana foi ni tamā o latou ui faigata, ona o le valaau a le Atua i nisi o fanau, a o taitoalua foi, matou tatalo o i ai le faamafanafanaga a lau afio. A o le matou tatalo le Atua, faamanuia si o matou atunuu, mai lava i ona taitai, e oo lava i o matou fanau iti, ia i ai manuia o lau afio. Matou tautalagia le ola, matou tautalagia manuia mo si o matou atunuu o Samoa. Ma manuia foi lenei leitio ma le latou auaunaga le Atua. Avea o se auala e auala atu ai lau upu le Atua, a o le ola mai lau afio, a o le alofa e faaalia i o matou ola. Matou faafetai viia oe ona o Iesu o matou tatalo atu ai. Amene, amene.